Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa pozwólcie ukochać się Bogu. O miłości ku Panu Bogu. Sługa. Skończyłaś życie, o Panno i Matko. Umarłaś jako ofiara Bożej miłości. Miłość Boża ostatnim blaskiem płomienia strawiła na koniec tę ofiarę, którą przygotowała od tylu wieków. W ten sposób, a nie inaczej, musiała się rozłączyć ze swoim ciałem dusza tak bardzo cenna dla Pana Boga i Jego woli poddana, tak wierna i święta. Nie zadziwia mnie Twoja śmierć z miłości. Dziwię się natomiast, że tak żywe i stałe uczucia miłości nie skończyły prędzej Twego życia. Z rąk Stwórcy wyszłaś czysta i bez mazy. Skoro tylko poznałaś Go, natychmiast Jego miłość wzięłaś sobie za swój cel jedyny. Serce Twoje żyło i utrzymywało się niczym innym, jak tylko żarem świętych obejmujących je płomieni. Przez całe Twe życie nic Cię nie zajmowało, tylko miłość Jego. Do niej zmierzało wszystko. Twe myśli, uczucia, słowa i uczynki, obawa, nadzieja, radość i smutek. Im lepiej ludzie znają wielkość i nieskończone doskonałości Boga, tym bardziej uznają, jak godzien jest miłości i tym bardziej Go miłują. Czy jednak jakieś zwyczajne stworzenie znało Go lepiej od Ciebie? Serca świętych, pańskich, pałały ową miłością, lecz w sercu Maryi była sama pełnia tej miłości. Serafini wielką goreją miłością, jednak jest ona zaledwie iskierką wobec ognia miłości Maryi. O Matko pięknej miłości, kto by chciał wyrazić i wytłumaczyć Twoją wielką miłość, musiałby wpierw sam tak umiłować, jak Tyś umiłowała. Tyś umarła z miłości, my zaś nią żyjemy. Nie pracujemy, nie staramy się o to szczęście, aby przynajmniej umrzeć w miłości. Maryja, Synu mój, czym się zajmujesz na świecie, jeśli nie tą jedyną sprawą, dla której żyjesz? Pan Bóg po to Cię stworzył, abyś Go miłował. Wielce obłąkani są ludzie, którzy swe serca pogrążają w zupełnie innej miłości. Nie dbają oni zaś o tę miłość, która jedynie może ich uszczęśliwić w czasie i na wieki. Synu mój, otrząśnij się z tej nieszczęsnej gnuśności, która cię zatrzymuje na drodze miłości Bożej. Postąpiłeś zaledwie kilka kroków, lękasz się ofiar. Niewiele zaś warta jest miłość, która nic nie kosztuje. Podejrzana jest również miłość człowieka, który ją oświadcza tylko wtedy, gdy nie musi cierpieć dla ukochanego. Miłuj Boga ponad wszystko i mężnie. Bądź gotowy stracić raczej wszystkie dobra, aniżeli Jego łaskę. Bądź też gotów znieść wszystkie nieszczęścia, niż byś miał dopuścić się najmniejszej obrazy Bożej. Niech Twa wola podda się zachwycającej miłości przynajmniej raz jeden, a nic dla Ciebie nie będzie niemożliwe. Miłość jest potężna jak śmierć i wcale nie wie, co trudne. Masz się poprawić z grzechów.
Masz namiętności poskramiecz. Kochaj, a miłość dokona tego dzieła i to w krótkim czasie. Ukochaj to tylko, co Pan Bóg miłuje. Jeśli jednocześnie z Nim kochasz co innego, niech Twa miłość prowadzi do wypełnienia Jego woli. Sam Bóg winien Ci się podobać w tym wszystkim, co tylko ma być godne Jego upodobania. Prawdziwa miłość jest zupełnie obojętna na wszystko, co nie jest Bogiem. Niczego poza Nim nie szuka, lecz we wszystkim pragnie Jego samego. Synu mój, szczęśliwy będziesz pod panowaniem tej miłości. Im dłużej tak pożyjesz, tym mocniej zapragniesz zostawać pod jej władzą. Prawda, że będziesz musiał nieraz i cierpieć w więzach miłości, ale cierpiałbyś daleko więcej, gdybyś nie był jej więźniem. Niech ta miłość będzie Twoim skarbem. W największym niedostatku nawet ona Ci starczy za wszystkie dobra ziemskie. Może kiedy doświadczysz na sobie, co znaczy Boga miłować. Szczególnie zaś doznasz tego przy śmierci. Jaki będziesz wtedy szczęśliwy, że wpierw się dałeś kierować natchnieniom miłości. Dla przeciętnych ludzi śmierć jest chwilą niepokoju i trwogi. Dla kochającego chrześcijanina jest ona chwilą pociechy i najsłodszego pokoju. Oddaj się zatem Bożej miłości i jej kierownictwu. Niech ona przeniknie do głębi Twą duszę i pobudza Cię do działania. Staraj się czynić wszystko z miłości. Sługa. Najświętsza Panno, pod wpływem Twoich słów czuję, że powstaje we mnie najgorętsza chęć oddania się boskiej miłości. Pragnę, aby odtąd już nic mną nie władało, jak tylko miłość Boża. Moje serce i tylko serce może jeszcze zadowolić swego Boga. Dlatego już nie należy do mnie ani do stworzeń. Poświęcam je w zupełności Bogu. Owo pragnienie jest skutkiem Jego łaski, którą mi wyprosiłaś. Bez niej, bez jej pomocy nie mógłbym kochać Boga. Jeśli łaska mnie nie wesprze, nie potrafię Boga godnie miłować, ani też wytrwać w miłości. Proś za mną bezustannie, aby miłość ożywiała mnie zawsze i była ze mną wszędzie. Pomimo tego drżę, ponieważ znam moją niestałość, ale i Ty mnie znasz dobrze i za to udzielasz mi słusznej nagany. Zatem przez swą opiekę racz być moją podporą i pomocą. Tak jest, zniknijcie marne i godne pogardy dobra tego świata. To Wy przyprawiacie o śmierć moją duszę. A przecież ona chce żyć nareszcie i to żyć Twoją miłością, o mój Boże. Bez tej miłości bowiem nie ma prawdziwego życia. Niech zwolennicy świata żałują tych dóbr, które ja opuszczam. Zdawało się, że one mi służą. Tymczasem pod pozorem usług zabrały mi prawdziwe szczęście. Za to będę nimi gardził ustawicznie, by nie przeszkadzały więcej mej miłości. Panno Święta, doskonałe morze miłości, odtąd moja dusza stanie się jakby niebem. Będę naśladował Twoje życie ziemskie, a także niebieskie, jakie obecnie prowadzisz ze świętymi. Będę miłował jedynie Boga mojego i mocno Mu zaufam, że umrę w Jego miłości
i że kochał go będę na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.